Kecik video. Sini. Astagfirullah jemaah semshin kedua la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Al-Fatihah tabnatul qabul tamam min kulli suli wa ma'mun wa salashan zahiran wa batinan bid din wa dunya wal akhirah wal hadratur rasul. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ala ashabil kiram. Susan sil mahajilillah Ahmad bin Isa wa Sallal Baqi Muqaddam Muhammad bin Ali bin Ali wa Rasulullah Barim semua kutubul ulum Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali semua kutubullah wa ala Abi Yazid al-Wasam Maqam Syadi Syabud Qadir al-Jailani Syamsin Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Madani Syamsin Muhammad Rashid bin Abdul Al-Banjari ثم زوج مهدر السلام الشيخ محمد قاسمان وار بن حج اسماعيل مسلم وفرين سملا رجم مشايخنا ومعلمينا خصوصا لرشاح شيخ عبد الشكور ابن بدر مسلم وفرين سملا رشاح شيخ محمد زين بن عبد الوهاب سكنفر مسلم وفرين سملا رشاح شيخ محمد زين بن ترشد مسلم وفرين ان الله يتغشى من الرحمه مغفرة على درجتهم بالجنه وينفعنا باسرارهم انوارهم وعلومهم ونفحاتهم وسوسيتهم وكرامتهم يحمل بهم بالدين والدنيا والاخره الى حضره الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى الازواج وذريته والاصحاب الكرام خصوصا المهاجرين الله احمد بن عيسى وسلم الفقيه مقدم محمد بن علي بن حسين وابن سموت بالعلماء بأمين محمد بن محمد الغزالي ثم قطب الاحوال ابي يزيد ثم قطب شرط وقدر الجيل سمش محمد بن عبد الكريم مسمى المدني سمش محمد رشاد بن عبد البجري نصوي بن مدرسه الشيخ محمد كشمان وار بن حج اسماعيل مسلم وفرد ثم لرجم مشايخنا ومعلمنا خصوصا الشيخ عبد الشكور ابن بدر المسلم وفرد ثم الشيخ حسين الشيخ محمد بن عبد الغني مسلم وفرد ثم الشيخ زين بن ترشد مسلم وفرد ثم الشيخ محمد طيب مسلم وفرد ثم الشيخ الشيخ احمد فهمي زمزم مسلم وفرد من الله تغشاه بالرحمة والمغفرة ويعلن درجتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم يحمل بهم يتم بالدين والدنيا والآخرة إلى حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم البرية شر الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in 'alal umuri dunya waddin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير هدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah. Pada malam hari ini kita bisa meneruskan lagi kajian kita tafsir tematik tafsir Jalalain. Seperti biasa yang kita hormati para habaib, para syarifah, para ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, terutama santri-santri kita. Nah, setiap malam ini kita melaksanakan membaca tafsir tematik Jalalain. Jadi tafsirnya tetap menggunakan tafsir Jalalain yang biasanya aku berikan tambahan Al-Fakir memberikan tambahan di dalam mengambil dari kitab-kitab yang mu'tabar. Kemudian lalu kita bahas di sini. Harapannya kenapa jadi tematik? Karena dengan cara tematik kita fokus jadinya membahas masalah-masalah yang kita buat tema. Nah itu masalahnya. Kalau sintamat kita waktu kita kada kawala. Baiklah, kita pada malam hari ini tema yang kita bahas itu malam ini adalah membaca surah Al-Isra ayat 23 sampai 25. Buka surah Al-Isra ayat 23 sampai 25. Ini tema kita masih berhubungan dengan birrul walidain atau berbakti kepada kedua orang tua. Nah, cari dulu silakan.
Sudah dapat? Ayat surah Al-Isra ayat 23 sampai 25. Yang ada kitabnya, catatlah ayatnya itu tadi lah. Catat ayatnya. Tulis saja dulu bagi yang belum bisa menulis Arab, tulis Latin surah Al-Isra ayat 23 sampai 25. Jadi nyamankan lah bagi nang ketikanya sudah mulai bisa, karena tahu tema-tema nang kita bahas di sini. Ya, kita sudah membahas banyak ayat semalam yang berhubungan tentang Allah, tentang malaikat-malaikat Allah, kitab-kitab Allah, rasul-rasul Allah, dan terkhusus semalam Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita bahas secara secara per ayat semalam lah, nang berhubungan lawan sidin. Nah, dua kali ini, pertama semalam kita membahas birrul walidain, ini masih lagi tema kita birrul walidain. Jadi catat di higa, ini anjuran untuk berbakti kepada kedua orang tua, gitu telah. Sudah siap? Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā wakhfid lahumā janāḥa dhulli minar rahmati wa qur rabbirhamhumā kamā rabbayānī saghīrā rabbukum a'lamu bimā fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awwabina ghafura. Nah, ini nang kita bahas pada hari ini. Jadi mulai ayat 23 sampai ayat 25 surah Al-Isra. Oke. Ya, kita baca tafsirnya. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Ila an qala wa qada, maksud wa qada amara rabbuka an ai bi'an, maksudnya bi'an lah. Jadi amara memerintahkan, rabbuka Tuhan engkau, an maksudnya bi'an, artinya dengan bahwa la ta'budu, jangan kalian menyembah, illa iyyah, kecuali kepada dia, kepada Allah maksudnya. Illa iyyah, kecuali kepada Allah. Kepada Allah. Nah, kemudian wa antuhsinu, kan wabil walidaini maksudnya, wa bi antuhsinu maksudnya, dan hendaklah kalian berbuat baik, bil walidaini dengan orang tua atau kepada kedua orang tua, ihsanan, hal keadaannya berbuat baik. Kenapa? Kayak apa caranya? Bi antabarruhuma, dengan kalian berbakti kepada kedua orang tua tadi. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, terkadang yablughanna, sampailah mereka tadi, kedua orang tua tadi, indaka, tetap di sisi engkau, itu al-kibara, sampai berumur tua, renta, ahaduhum, maka salah seorang daripada keduanya, kah itu ahadu itu fa'ilun, jadi fa'il lah, jadi fa'il bagi yablughanna lah. Nah, kemudian au kilahuma, atopnya kepada ahadu, atau kilahuma, atau
salah seorang atau kedua-duanya, artinya salah seorang kah daripada orang tua yang sudah berumur lanjut, berumur tua, atau kedua-duanya tua masih panjang umur. Wafin Wafi qiraatin, ini karena kita menjelaskan lah, penting terjemahnya dulu. Wafi qiraatin, ada satu qiraat yang membaca yablughanna fa'ahaduhuma itu badalun min alifihi. Nah itu jadi badal dari alifnya gitu nah. Nang yablughanna tenah, bakai yablughanna tenah. Nah jadi nang itu jasidin jadi badal, ahadu itu jadi badal pada fa'il alif, alifnya nang dianggap jadi fa'il, ahadu itu jadi badal aja. Nah tadi kan ahadu itu fa'ilun ya tadi ya kan, ahadu itu fa'ilun, fa'il. Al fa'ilu huwal ismul marfu'ul huwal ismul marfu'ul madzukurun qabluhu fi'luhu. Fa'il itu adalah isim yang dirofakkan atau yang hukumnya rofa, yang disebutkan sebelumnya fi'ilnya. Jadi bahasa kita posisinya tadahulu fi'il pada fa'il. Setiap fa'il pasti hukumnya rofa. Setiap fa'il pasti hukumnya rofa. Rofa itu alamat rofa ada berapa? 4. Ialah alamat rofa ada 4. Pertama dhammah, nang kedua waw, nang ketiga alif, yang keempat non ini pada fi'il apa? Fi'il mudhari. Nah, fi'il mudhari apa ngarannya ya? Fi'il mudhari af'alul khamsah. Fil fi'il mudhari idza tasala bihi dhamir tasliatin yaf'alani taf'alani aw dhamiru jam'in yaf'aluna taf'aluna aw dhamirul muannatsatil mukhatabati taf'ali. Nah ya lah, nyaman lah bila buat nikam tuh hafal sudah, jurmiyah telah hafal sudah. Nah praktek munnya berarti ahadu itu mufrad tasniyah jamak. Mufrad tasniyah jamak. Mufrad berarti bila isim mufrad alamat rofa'nya dhammah. Bila les akhirnya isim mufrad, maka berarti hukum alamat rofa bagi ahadu itu adalah dojo ya, dhammah zahir. Maka dibaca ahadu. Nah tadi ada yang memadahkan liyablughanna itu nang jadi fa'il ahaduhuma. Nah ada lagi dalam satu qiraat nang membaca ahaduhuma itu jadi badal. Idza ubdilas min ismin aw fi'lin min fi'lin tabi'ahu fi jami' bihi. Nah, ini badal napa yang ngarannya yo? Badal napa yo? Badal buat jenis badal syai' minas syai'. Kenapa? Iya blogon. Nah, alifnya itu alif napa? Alif napa? Alif tasniyah. Bila alif tasniyah berarti ahaduhuma berarti napa? Berarti badal syai' minas syai'. Ngitung itu dua orangnya. Nah, jadi berarti dalam satu qiraat ada yang membaca napa? Membaca lafaz napa? Lafaz ahaduhuma itu bukan jadi napa? Bukan jadi fa'il, tapi jadi badal bagi yablughan. Nah, alifnya itu yang jadi fa'il sudah. Nah, hanya ahadu bang jadi napa? Ahadunya jadi badal bagi alif yang ada pada yablughan. Tapi bila dibaca yablughan langsung nang kaya lafaz kita membaca qiraat hafaz, maka ahadu itu jadi fa'il. Kawalah belajar tafsir kada bisa, kada paham napa? Kada paham nahwu, kada paham sorof. Aya apa? Modal utama kita memahami tafsir Al-Quran adalah ilmu sorof, ilmu nahwu, ilmu balaghah,
Itu kena ada ilmu bayan, ilmu badi' kena. Nah hanyar faham juga lughat, tahu terjemahannya. Hanyar kita kawa memahami Al-Quran itu dengan cara yang benar, yang sudah digariskan ulama dengan metodologi penafsiran. Itu hanya membaca, bukan kita mentafsirkan. Kan tafsir Jalalain itu ditulis oleh Al-Imam Jalal Al-Mahalli dan murid sidin Al-Imam Jalal As-Suyuti. Imam Jalal As-Suyuti itu saking alimnya dan kuatnya hafalan beliau, beliau bergelar Al-Hafiz. Hafiz, bukan hafal Quran, bukan hafal Quran benar aja, hafal Quran jelas, tapi hafal hadis menurut riwayat itu kada banyak. 250.000 aja dengan rawi dan matannya. Makanya Sidin bergerak Al-Hafiz. Jadi kenapa tafsir Jalalain digelari Jalalain? Karena pengarangnya dua orang yang bergelar Al-Jalal. Imam Jalal Al-Mahalli dan Imam Jalal As-Suyuti. Orang Asyut lah, orang Mesir. Nah kita kita hanya membacanya, bukan mentafsirkan. Kita hanya menjelaskan isi yang sudah ditafsirkan. Karena jelas Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Man fassara al-Qur'an birra'yi falyatabawwa maq'adahu minan nar." Orang yang mentafsirkan ayat-ayat Al-Qur'an dengan pikirannya, kada dengan modal. Modalnya apa? Ilmu nahwu, ilmu sharaf, ilmu apalagi ilmu bayan, ilmu badi, atau disingkat jadi ilmu balaghah ngarannya. Mbah itu paham lughat. Modal ini kada lalu memahami Al-Qur'an. Nah, ini ujar orang ini ngarannya keblinger. Ya nang pahamannya kacau. Kada ada standarnya. Kada kau dikonfirmasi setelah ditakuni pian menjelaskan Al-Quran dengan apa, memahami Al-Quran dengan apa, tafsir Jalalain, Ibnu Katsir, atau tafsir Maraghi, atau tafsir Safwatut Tafasir karena kitab modern, atau kitab tafsir Al-Munir karena karang oleh Dr. Wahbah Az-Zuhaili Allah yarham. Ternyata apa? Ternyata Al-Quran itu sudah diberikan Allah kepada kita untuk dipahami. Jadi dengan apa memahaminya? Ya dengan pikiran kita. Allah. Lalu akhirnya banyak pemahaman Al-Qurannya jadi menyimpang. Kada sesuai dengan yang sudah digariskan ulama. Ya tadi modalnya kada siap. Nah kemudian fala taqul lahuma uffin, jangan kalian berkata-kata uffin. Uff itu bifathil fa bisa dibaca uffa, wa kasriha munawwanan, jadi bisa dibaca uffan, bisa dibaca uffin munawwanan betanwin, wa ghairi munawwanin, dan bisa juga dibaca wala taqul lahuma uffa wala taqul lahuma uffi, bisa juga. Itu masdarun, itu kata uffin itu masdar bimakna tabban wa qubhan. Jadi bahasa kita jangan mencela, jangan apa, jangan mengucapkan, kalau guru kita menterjemahnya rajin cih, ya Allah sadang pian itu kuno benar. Wah ini mah bepacaran tuh tradisi, but tradisi kada bepacaran, hari gini kada bepacaran bang. Kuno pian itu artinya. Nah, mahapak lawan kuitan, mencela lawan kuitan, nah tuh ngarannya. Nah, kemudian apa? Wala tanharhuma, maksudnya apa? Tajjuruhuma, jangan membentak kepada kedua orang tua tadi. Nah, kalau di dalam tafsir yang lain dimaksud wala tanharhuma, jangan membentak,
jangan mencaci pada orang tua tadi. Maksudnya la tughalliz lahuma fil kalam, jangan kasar bepander lawan kedua orang tua. Lakasih mai sembahyang, lakasih baik sembahyang, nak masuk neraka hidup kah? Ya, nah ini ngarannya larangan dari Allah. Allah nang melarang kita membentak orang tua. Allah nang melarang kita jangan sampai berkata-kata kasar, mencela, apalagi menyakiti hati sidik. Darah dagingmu dari air susunya, yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Dialah manusia satu-satunya. Kadada karamat di dunia nang lebih harat daripada doa orang tua, jar Bang Haji. Ada di dalam sebuah hadis kursi, Allah Subhanahu wa taala memadahkan, kalau orang berbuat dosa nang lain, itu Allah kada segera menurunkan azab kepada orang itu. Tapi bila menyakiti hati orang tuanya, durhaka kepada orang tuanya, maka Allah menyegerakan azabnya. Ya nang orang kita rajin menyambat katulahan lawan kuitan. Bisa aja sugih, bisa aja kaya raya, tapi hidupnya kada bakalan pernah tenang karena inya menyakiti kedua orang tua. Kita jadikan pengalaman. Dulu ada di berita itu anak memenjarakan mamanya karena nang mama kada hakun menyerahkan tanah. Nang tanahnya ini mamanya tukari lawan anaknya tadi, tapi ngaran lawan anak kada basurat. Sekalinya tanah di situ belarang dan suratnya ada wadah anaknya, lalu hendak diambil nang anak, hendak dijualnya, nang umak kada mau. Akhirnya dilaporkan ke polisi, dianggap mengambil harta anaknya, dipenjarakan, disidang, kuitan disidang, sampai nang mama tubuh ucap, aku kada bakalan maampuninya lagi, naudzubillah. Karena bagian bab kita membahas tentang nang durhaka, karena ada hikayat yang mengesahkan orang tuh padahal taat ibadat kepada Allah, tapi karena durhaka lawan kuitannya kada kawa basyahadat. Karena belum kita kada sampai babnya. Insya Allah kita membahas ini masih birrul walidain, masih kayak apa cara berbakti. Di antara cara berbakti, kita bepander jangan nyaring pada kuitan. Kecuali kuitannya teguh lah. You understand teguh? Tahan di kiau. Betul nah. Tebak saya nyaring menggimit kada mendengar sini ayo ay. Nah, wala tanhar wala tajzur, jangan memaki. Wa qul lahuma qaulan karima, dan berkatalah kepada kedua orang tua tadi dengan perkataan yang mulia. Maksud mulia apa? Jamilan layyinan, kata-kata yang bagus dan lembut.
Nah itu cara kita berucap. Kalau di dalam tafsir yang lain itu nang dimaksud napa? Dimaksud qaulan karima layyinan hasanan bi ayu khatabahu bil kalamil makruni bi amaratit ta'zim. Artinya apa? Artinya kita bila berpender, bila kita berbicara dengan orang tua kita dengan cara dengan cara nang lembut, bagus kata-katanya, sopan, dan dibarengi dengan tanda bahwa kita tuh takzim, tanda bahwa kita tuh hormat lawan sidin. Nah, itu aturannya. Ini limbah lawan guru bagus sudah. Lawan guru cium fotokopian. Bolak-balik mencium. Tapi lawan kuitan kasar. Kuitan kada minjami HP, hamuk. Kuitan lambat menyengakan iwak, hamuk. Ya Allah. Ikam kena bila bisi anak, ikam kena hanya tahu. Kayak apa rasanya kuitan tuh hendak benar mahimungakan anaknya. Anaknya tuh dianggapnya raja tuh Pak. Seandainya sidin kawat tuh napa aja diturusakan sidin, napa aja diturusakan sidin. Tapi wayah ini banyak anak nang kurang ajar, kasar lawan kuitan, wani lawan kuitan, lawan guru hormat, bagus sudah hormat lawan guru. Tapi kuitan ikam kadada di dunia ini bila kadada kuitan adalah kita mau minyak kadada kuitan guru karena melahirkan, kecuali abah ikam guru. Ini lawan kuitan kada hormat. Coba lihat ungkapan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi kita telah atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yarham saghirana wa la yuwaqqir kabirana. Bukan dari golongan kami, Nabi, orang yang tidak mengayomi, tidak menyayangi kepada yang lebih muda dan tidak menghormati kepada yang tua. Itu umum. Kayak apa lagi orang yang menjadi abah mama kita, yang karena ada sidin lah kita hidup sampai saat ini. Coba aja kasih sidin muar lawan kita, diandak sidin apa di dalam kotak mie, dibuang sidin misalnya di Batang Banyu. Nah, siapa yang tahu? Tapi kuitan kita, ya Allah, apalagi mama telah melahirkan, bojer ini nyaman juga aja melahirkan tuh pakai operasi sesar. Sidin guringnya juga aja kada ujuk mahajan ya. Ikam sangkan nyaman operasi sesar waktu di operasinya nyaman. Tapi ikam rasakan luka tuh nyaman lah. Tak kait paku sedikit aja ngiok tuh deh kam. Apalagi sin ganalan gasan keluar nang kayak botol lebih awak kita. Berarti balahannya panjang kada? Panjang. Ganal kada? Ganal balahannya. Kada boleh minum dulu bila sidin kada kau bakantut kada gampang-gampang. Bila minum mati. Aku bisi patuhan nang kada tahan kehausan benar akhirnya maksakan minum meninggal lah. Jangan dikira nyaman, apalagi melahirkan normal. Ya Allah, setengah mati. Makanya orang bahari banyak nang meninggal gara-gara melahirkan. Lalu kita nih nang dilahirkan sidin, disusui sidin, pakai susu awak sidin, AC ngarannya air susu ibu. Sekali sudah ganal, apalagi sukses, apalagi berduit, lalu durhaka,
Lalu wani lawan Sidin, ya Allah, sakit hatinya Sidin luar biasa. Harapan Sidin jadi anak nang solih, harapan Sidin jadi anak nang berbakti. Sekalinya ya Allah, kelakuan kita menyakitkan hati Sidin. Naudzubillah. Minta ampun kita lawan Allah, minta ampun lawan kedua orang tua. Jangan sampai meninggal Sidin kita dalam keadaan menyakiti hati Sidin. Ya Allah. Dalam riwayat hadis ada 3 nang amal kita itu kadada gunanya. Amal kita tuh kadada fungsinya. Yang pertama, akun liwalidai, orang nang durhaka kepada kedua orang tua kada sampat bertobat. Mati solih, rajin beramal, tapi durhaka kepada kedua orang tua kada sampat bertobat. Itu amalannya kada kawa diterima. Kada ada riwayat yang lain yang mengadakan baunya surga itu tercium 700 tahun perjalanan. Tapi bagi orang yang durhaka kepada kedua orang tua, jangankan inya masuk surga, mencium bau surganya aja kada. Orang penghuni neraka itu masuk surga. Orang penghuni neraka, walaupun inya terbakar, walaupun inya sakit menderita, tapi mereka masih tacium bau surga. Jaka kita ibarat pondokan nih, seorang makanan ayam turki nih, dua karing, tapi mencium bau di sebelah rumah orang masak samin rasa umpat jua, rasanya barang. Bayangkan ini mencium bau surga aja kada, naudzubillah. 2, bila kada bertaubat sampai mati, orang nang jadi saksi palsu. Wah, ini rame jadi saksi palsu, dibayar hakon, nang penting sukses, nang penting dapat duit, nang penting. Naudzubillah. 3, bila kada sampat bertaubat, mudmin khamrin, orang nang terus menerus mabuk, teler, teleng, ode, overdosis, mati. Nah, itu banyak bisi amal asalnya mati gara-gara mabuk. Naudzubillah. Nah, itu tadi. Nah, kemudian kalau di dalam tafsir yang lain pula, kita maksud jamilan layinan itu ay layinun lahuma janibakal madlul. Bahasa kita al muradu nang dikehendaki adalah af'alut tawadhu' lahuma. Jadi kita tawadhu lawan kedua orang tua. Kuitan kita tuh terkadang Sidin SD aja kada tamat. Terkadang pendidikan tinggi kita, Sidin bahasa Inggris kada paham. Sidin paham bahasa Inggris tuh basket aja. Karena orang menyambatnya dasar basket wadahnya. Lalu bujur aja Sidin mematiin kompor aja gin one Sidin gitu nah. Seorang tahu sudah membacanya live, membacanya one. Anu Sidin on dulu, on akan dulu. Tahu Sidin punya on. Jaka bahasa Arab al hayah wal maut. Hidupi lawan mati. Ayo bayangkan. Terkadang kita tuh rasa baharat pada kuitan, tapi pintar seorang pada kuitan. Kita disuruh tawadhu lawan kuitan kita. Lawan orang lain kita dianjurkan tawadhu, apalagi lawan karena sebab Sidin kita tuh ada.
Wakhfid lahuma, rendahkanlah kepada kedua Roma janah dzulli. Janah itu asal janah itu apa ya? Asalnya napa alar, dzulli itu kehinaan, jadi bahasa kita sopan santun. Maksudnya alin lahuma janibakat dalil. Jadi bahasa kitanya anu nampakakan kepada kedua orang tua tadi dengan sikap napa hina. Kita nih merasa hina, merasa tawadu, sopan lawan kuitan kita. Dengan apa? Caranya minar rahmati ai liriqatika alaihima, dengan kasih sayang ikam kepada kedua orang tua tadi. Wa qur rabbirhamhuma kama, maksudnya rahimani, dan katakanlah atau baca rabbirhamhuma kama, maksudnya rahimani, sayangilah keduanya sebagaimana mereka menyayangi aku. Hina apa? Hina rabbayani saghira, ketika mereka maharagu kami, memelihara kami saghiran, di waktu kecil. Nah, maksudnya apa? Ai ud'u lahuma birrahmah, maksudnya baca doakan kedua orang tua tadi supaya dapat rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Ya baik benar, kita telah baca 5 kali lah hendak urip, 5 kali malam, 5 kali siang. Napa? Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Yuk kita bacalah 5 kali. Mudahan mulai malam ini harus kita ingat membaca. Baca sorangan-sorangan, kita doakan kedua orang tua kita supaya dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala, supaya disayangi Allah. Mereka menyayangi kita di masa kecil, Allah menyayangi mereka juga. Dan Allah menyuruhkan wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Maka kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. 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 Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyatakan kuitan kita lah, jangan setahun sekali aja kita mendoakan limbah arwah hanyar berdoa ngesan kuitan. Ya Allah, Sidin mendoakan kita setiap malam, Sidin mendoakan kita siang malam. Setiap Sidin sembahyang, Sidin mendoakan supaya anaknya beruntung, anaknya sukses, anaknya jadi orang yang berguna bagi agama nusa dan bangsa. Sakalinya nang anak kada mendoakan lawan kuitan. Ya Allah, teganya kita. Malu kita. Malu lawan Allah, malu lawan kuitan. Allah. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum.
Tuhan kalian a'lamu mengetahui bima apa yang kalian sembunyikan fi nufusikum di dalam diri kalian min ikmalil birri wal uquqi, baik menyembunyikan apa kebaikan dan pulang menyembunyikan kedurhakaan. Ada nang zahirnya nih baik, ada nang penanya nih sopan benawan sidin, tapi dalam hati benar seorang aja nang seorang kayak seorang ini pembantu sidin apa melawan kuitan itu dalam hati. Allah tahu. Memang kita lagi halus, terkadang dilarang kuitan jangan ini, kam jangan bersepeda bila di kayak ini kalau pena teranjau orang, ikam jangan makan ini karena kalau gigi berlubang, ikam jangan makan ini karena kalau sakit parutan, ikam wah anak nang katujung ini nah pagaram jar parut ulun juga, tapi punya sakit nang mau obati nyawa kak kuitan dah mau bener. Ya Allah. In takunu salihin, jika takunu kalian itu salihin, benar apa yang kalian lakukan, ta'iina lillah, taat kalian kepada Allah, Allah tahu. Fa innahu kana lil awwabin, karena sesungguhnya Allah lil awwabin, karena adalah ia Allah lil awwabin ay raja'ina ila ta'atihi, orang yang kembali taat kepada Allah, ghafura, Allah itu mengampuni, lima sadara minhum, apa yang ada di dalam di dalam hati mereka, fi haqqil walidain, pada menunaikan hak kedua orang tua, min badiratin, segerakah, wahum la yudmiruna uquqan, dan mereka tidak menyembunyikan kedurhakaannya. Nah sekarang kita bahas hidayatul ayat. Kita membahas pulang dari ayat surah Al-Isra ayat 23 sampai 25 ini, diantaranya yang kawat kita ambil pemahaman nujar ulama adalah wujubu ibadatillahi ta'ala wahdahu wa wujubul birra wa wujubu birral walidain. Pertama, wujubu ibadatillahi ta'ala wahdahu, kita wajib beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu, yang asa saja, kada boleh kepada yang lain. Limbah sudah itu apa? Wa wujubu, wajib juga birril walidain, berbakti kepada kedua orang tua. Kayak apa cara berbaktinya? Wa huwa al-ihsanu bihima, yaitu berbuat baik kepada kedua orang tua. Wa kafful adza anhuma, dan pulang menahan diri dari menyakiti kedua orang tua, baik itu fisik maupun hati mereka. Wa ta'atihima fil ma'ruf, dan taat kepada kedua orang tua fil ma'ruf, ketika yang dianjurkan atau yang disarankan oleh orang tua itu ma'ruf, masalah kebaikan. Tapi kita kada boleh taat kepada kedua orang tua apabila orang tua kita tadi menyuruh kita maksiat. Nah, tuh cuntan di sebarang tuh, kita kelaparan sudah kada dicuntan, nyawa kita jangan mati kelaparan. Lalu kita taat, kada baik, itu hukumnya haram. Nyawa wajib taat, gak maham. Wah, kayak itu jadinya apa? Sidin menyuruh maksiat. Bila sidin menyuruh nang baik, kita wajib maumpati. Dua, dari kesimpulan ayat yang kita bahas, petunjuk ayat tadi, wujubud du'a'il lil walidaini bil maghfirah war rahmah, wajib
kita mendoakan kepada kedua orang tua kita agar mereka mendapatkan maghfirah, dapat keampunan Allah, warahmah, dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dua sudah nang kalau kita ambil daripada ayat nang kita baca tadi. Tiga, asalisu wujubu muraqabatillahi ta'ala wa adami idmari ayyi su'in fin nafsi. Dan pula wajib kita muraqabatillah, merasa selalu diperhatikan Allah, wa adami idmari ayyi su'in fin nafsi, dan tidak menyembunyikan kejahatan di dalam hati kita. Karena tadi ujar Allah Subhanahu wa taala, napa? Ujar Allah Subhanahu wa taala, rabbukum a'lamu bima napa? Bima fi nufusikum in takunu salihin. Rabi, nang keempat, di antara kesimpulan ayat yang kita baca tadi, man kana salihan wa badarat minhul badiratu wa taba minha fa innallah yaghfiru lahu dzalik. Jadi orang nang soleh, nang bujur inya segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka fa innallah yaghfiru lahu dzalik, maka Allah bakal segera mengampuninya. Dengan redaksi ayat tadi ujar Allah Subhanahu fa innahu kana lil awabina ghafura. Nah, mungkin itulah nangkawa kita bahas temanya pada malam hari ini. Insya Allah masih beberapa ayat lagi yang berhubungan dengan kebaktian ini, yang insya Allah kita bahas insya Allah dengan tafsir jalan lain. Dan kesimpulan ayat, mudah-mudahan dengan pertemuan ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dan mereka dapat keampunan dari Allah, dapat rahmat dari Allah. Dan mudah-mudahan dengan kita berkumpul Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di dalam surga bi ghairi hisab. Ala hadhihi wa bi kulli niyatin salafun salih. La hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam khair bariyah syai'ul lahumul Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wasallam ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad